están? Espero que estén muy bien. Mi nombre es Jenna, para los que no me conocen, en este video les traigo probando recetas de slime. Espero que les guste. Y bueno, como vi que nadie comentó el ok, pero igual les voy a hacer el video. Igual, porque estaba aburrida y quería hacer el video. Espero que les guste mucho y vamos a empezar. Bueno, la primera receta, no sé dónde la vi, pero ya vamos a ver la primera receta. Para la primera receta, perdón, aquí tenía un slime. Vamos a necesitar un bol vacío, pegamento blanco o transparente, preferible blanco, colorante de marcador, tiene que ser marcador porque no va a funcionar. Yo vi la receta así con el marcador, de cualquier color, yo dije negro. Algo para mezclar o una cuchara o un plato para revolver. Y bueno, lo primero que teníamos que hacer es, lo primero era agregar la goma aquí. Como estamos haciendo una prueba, vamos a probar un poquito. Y esto se va a hacer como un flor. Bueno amigos, yo cogí este poquito más porque no quiero hacer mucho tampoco, porque aquí no me queda ni bastante goma ni poquito, solo que me queda poquito de goma así. Ahora lo que vamos a hacer es remover un poquito. Ahora vamos a echarle el color, alguna gotita que tú quieras. Esto mancha, así que tienes que tener cuidado. Aquí está, vean. Ahora mezclamos y vean cómo se está haciendo. Se está haciendo como un slime, ven. Mezclamos bien. Y si también te queda, echarle más el colorante. Esto va a manchar las manos, así como yo. Y mezclamos. El colorante es lo que le vas a hacer como un detergente, lo vas a hacer como un slime, este colorante de marcador. Vean cómo se hace, como un slime. Pero vamos a mezclarlo bien y después lo cogemos a la mano. Vean cómo se está haciendo. Vean, como un slime. Y esto parece como un flower, no sé, parece un flower, sí, pero parece que sí es un flower, sí es, yo digo. Pero eso les voy a enseñar y ustedes me dicen en los comentarios si es un flower de verdad. Ahora lo vamos a coger con las manos y miren cómo es la consistencia. Dejamos esto a un lado. Miren la consistencia, es como un moquito, no sé, algo resbaloso que ni estira mucho, pero sí se estira. Pero es como una consistencia un poquito dura. Y miren que esto se golpea. Está súper, como digo, bacán, padre, como ustedes le digan. Está súper genial y no se abre como tanto les dicen slime. Pero solo con el colorante de aquí se hizo este slime. Y por si acaso no le eché detergente, por si acaso. Es porque si le eché detergente no van a creer, así que no le eché. Así que no le eché para que me salga. Entonces me salió esa receta y es sin detergente esta receta. Vean que está súper bonito. Y sirve para estirar, todo eso. Ahora vamos con la segunda receta. Bueno amigos, la otra receta era de poner un poquito de goma aquí. Ya la puse yo ahorita. Ay, se me fue el producto. Aquí.
Vean la goma. Era de poner goma un poquito más, la cantidad que tú quieras, como estamos haciendo una prevista nomás. Y era de coger un poquito de sal. Solo es una pejita pequeñita. Yo traigo un poquitito más, vean. Y solo una pizca pequeñita. No es tan pequeñita, sino que si te echas bastante te va a quedar muy duro. Así que una pizquita más pequeñita. Con cualquier sea la cantidad de goma que tú vayas a hacer el slime. Y ahora lo vamos a mezclar. Y lo mezclamos. Y yo creo que estoy viendo una consistencia. Creo, pero vamos a ver. Vamos a ver una consistencia, vean cómo está quedando. Y no sé si es una consistencia verdadera. Pero vamos a echarle otra pizquita de sal. Y se le eche mucho porque quedó muy duro, pero hay que echarle un poquitito. Mezclamos. Y si está viendo la consistencia. Porque yo no he probado esto, pero como vi en una youtuber, no me acuerdo cómo era, pero la vi y si le salió, entonces intenté hacerlo y me quedó una consistencia así. Ya le he hecho más sal y ahora lo cojo con la mano y lo voy amasando. Lo amaso y sigue una consistencia. Vean, sigue como una consistencia, pero no es muy estirable. Entonces una consistencia. A la otra receta le doy un, ¿cómo se llama? Un 10 porque sí me gustó. Y a esta le doy un 9.5 porque no está muy bien el slime. O un 5.1. Sí, le doy un 5.1 porque no me gustó muy bien cómo quedó con la sal. Vean, y si le queda muy duro echaré más gomita, pero no sé si funciona. Ya voy a echar. Que veo pegado. Bueno, le eché goma, pero no funcionó. Entonces ya sabe, 5.1. No funcionó. Bueno amigos, la otra receta era coger un poquito de goma y azúcar. Como hicimos con sal, ahora es con azúcar. No sé si la puedan ver muy bien, pero es con azúcar. Y lo vamos a echar de poquito a poquito. Y yo como tengo ese poquito más, es un poquito y lo voy a echar todo, ¿veis? Y vamos a ver si funciona con azúcar o no, no sé, pero vamos a ver cómo queda el slime. Y parece que tiene una consistencia, pero no muy bien porque le eché que era mucho azúcar. Pero vamos a mezclarlo. Y como si vi una consistencia casi como un slime. Sí está viendo como una consistencia, pero no muy bien el slime. Mezclé y mezclé. Y ahora, como decidí cogerla con la mano, a ver cómo era, no sé. Pero creo que no está muy bien. Como dije yo. Y vi como una consistencia pegajosa, no sé. Vi esta consistencia y yo le doy un 5 más. Sí me gustó un poquito la consistencia, un poquitito me gustó más, no mucho. Un poquitito porque ya casi queda como un slime. Pero vamos a amasarlo a ver cómo queda, para darle otro punto, a ver si queda bien o mal. Pero ya pues me quedó así. Vamos a amasarlo ya. Un ratitín, a ver qué pasa. Bueno, aquí se me hizo negro por la pintura que tenía en las manos manchado. Yo ahora solo lo mezclé y no se me hizo una consistencia, lo estiro, pero se rompe rápido. Y esta consistencia quedó y yo le doy un 5. O más bien un 4, le doy 4.0, nada más. Y bueno, no me gustó. La otra receta era de poner un poquito de goma y coger este traste para lavar los platos, pero yo lo cogí así nomás, no en líquido. Lo cogí así, pero no tenía en líquido, pero estamos probando con este así, de lavaplatos así nomás. Con este así que está como un polvo, no sé. Ahora le vamos a echar, ya le eché la goma, le vamos a echar el traste un poquito más, le vamos a mezclar. Este traste contiene bicarbonato de sodio, así que no sé si va a funcionar y lo mezclamos. Yo creo que va a quedar como una consistencia, no sé, pero vamos a ver. Como un 6.9, no sé, pero igual vamos a ver la consistencia porque creo que se me está gustando esta consistencia.
pero solo hay que resolverla viéndola. Vean, le voy a echar un poquito más, lo mezclo, ya no le voy a echar más, lo mezclo, y ahora lo cojo con la mano y parece que se queda una consistencia como un slime. Vamos a ver. Ay, se me quedó. Vean. Ya huele a ese de lavar los platos. Dejamos esta parte y lo amasamos un poquito. Y si me gusta dar masitas, si me gustó, vean, una masita que no estira mucho, pero si es para jugar, se estira un poquito más. Pero vamos a amasar. Y bueno, esta consistencia sí me gustó a mí, es para jugar. Y la voy a pegar con el slime que tengo aquí, esperen. La voy a pegar con el slime que tengo aquí, si me funciona, pero vamos a amasarla 1 hora. Bueno, yo la amasé 1 hora, pero me quedó esta consistencia normal. Vean, sí me gustó y le doy un 9.5. No le doy un 10 porque no está bien estirable, pero sí me gustó, así que le doy un 9.5. Vean, quedé como una consistencia. Y lo voy a pegar con el slime. Vean, le pegué. Y lo más. Sí está padre esto, sí me gustó. Lo amaso y queda como un slime con borax o algo así. Pero está bonito. Listo. Y bueno, espero que te hayan gustado estas recetas de slime. Creo que fueron 4 recetas, pero espero que te hayan gustado estas 4 recetas. Si fue así, no te olvides darle un like, suscríbete acá abajito. Y para que no te pierdas ninguno de mis videos, ya sabes, suscríbete y dale clic en configuración para que tú en ese cuadrito que sale le pongas